Сям'я Лугаўскіх ізноў трошкі хвалюецца. Сёння святочная рэгістрацыя шлюбу, абмен кольцамі і нават вясельны танец. Усё амаль як 10 гадоў таму. Пара святкуе ружовы юбілей. Маладыя людзі разам вучыліся ва універсітэце. Пасля таксама разам паехалі рабіць у Жабінкаўскі раён. І так рука ў руцэ і крочаць па жыцці. Сакрэт сямейнага дабрабыту, кажуць, цярпенне і паразуменне, і самае галоўнае – любоў. В 2012 году мы здесь ровно на пятилетний юбилей тоже у нас была такая, Расписывались, да. Расписывались, приятная такая традиция. В этом году, когда нам предложили розовую Мы, конечно свадьбу же, не здесь, отказались, мы не отказались, потому мы были очень и очень рады. Задача мужчины – посадить сад, сделать наследника и построить. Любимую дочь и построить дом. Всё выполнили. Выполнили. Інна і Павел Сердзюкі таксама пазнаёміліся ва універсітэце. На праверку пачуцця спатрэбілася 5 год. І сёлета яны ўжо вызначыліся з галоўным выбарам свайго жыцця. Самый веселый, самый сильный. Ну и, конечно, он каждый день мне доказывает, что я сделала правильный выбор. Самое главное – это доверие, взаимопонимание. Ну и, как многие нам советовали на свадьбе, это уступать в различных ситуациях. Потому что без Взаимопонимание компромиссов будет и очень сложно. Взаимопонимания будет очень сложно в дальнейшем. У фестывалі маладых сем'яў удзельнічаюць 20 пар з усёй вобласці. Многія ўжо не першы раз. Общение с новыми людьми, знакомство с новыми людьми. Каждый рассказывает про свою семью, как создавалась семья, как живут, делится своим опытом, мы делимся своим опытом и применяем на жизни. Любовь к детям и детей к нам, конечно, это самая будет крепкая семья. И, конечно, надо чтить прошлое наших родителей и наших дедов и прадедов, которые защищали и боролись за сегодняшнее мирное небо над головой. Праграма форуму насычаная. Конкурсныя, спартыўныя і творчыя заданні, адкрыты дыялог і кансультацыі сямейнага псіхолага. Галоўная ідэя сустрэчы – захаванне і папулярызацыя сямейных каштоўнасцяў. Делаем ставку на то, что именно почувствовать проблемы семьи и делать такие мероприятия на укрепление семей. И вот этим, сказать, примером показывать всем семьям Брестской области, что нужно жить вместе. Потому что пожениться – это никогда, ну, не проблема. Нужен только что мужчина и женщина и зайти в ЗАГС расписаться. Ну а жить, прожить всю жизнь. Удзельнікі фестывалю наведалі брэсцкі псіханеўралагічны дом-інтэрнат для састарэлых і інвалідаў. Супрацоўнікі установы арганізавалі для маладых пар экскурсію, а жыхары дома падрыхтавалі для гасцей святочны канцэрт. Тебе моя а за душой не гроша, зато любовь не живет. У кожнай сям'і свой сакрэт дабрабыту, але, як адзначаюць усе ўдзельнікі, галоўным гаспадаром у кожным доме заўсёды павінна быць каханне. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».